Kumno perlok pero sashi sinpat ngapriang sobhai phi shakani ka channel jonga khasi tarka. Taminta singi shet not dakani ka breakfast kapa suk bat kapa bang bha. Hakatawa ngala ai Makhon si shamait tekani pade kadeka Pylleng. Normal Pylleng bekum tu ngai tengkam Mluh mo. Te saber uni Pery masala ne lada fidon Maggi masala ru finda ai utur kalong. Uni pada uruti te sawi kumni baro aliang kumapen imo dawi bha kumni. Te sa ai suwei uni ru sawi lang kum tu hi kumju. Sa ai lang ba uni Kajor uni bangala syudap krut. Sa ai lang Piat Piat ba syu odrit kumni. Te dafi bam Sohmynken ta ai lang bu Sohmynken ru pilaban ai du Sohmynken dung chili flakes ru. Ta adem nang ta padengin sa ai saka cheese ru na lor mo. Dakatuka cheese slice. Kini kijing bamba kumni am ngindapin kre iki kun porba kiele school te dangi pen le kumni pat ki kemen mo bayo bam da kawai kerukam kasuk bah kam da dei ba bon kam mustam da le tang spang ngila adab kinda yo surprise le hapo ka tiffin kumni te kisutanat bhamo te kindal awan hing ken song mai ka bang bha ka jingba mentas ngi best bha stanat mo ban yo yero nakikon te kanisa kelakum tu dal adam tu pada setap mo de bantap nomor bale bakan katuka cheese ka cheese pila ban pendan kam da kanu ka cheese mo te kani kaladap te sakela pada setap biang kani kalalong te dakala im tu ta shu odrit tu setap hapo ka tiffin te nginda bam breakfast ru haying kumni kapang ru kabang kadang ru kadang te ngathara philayo jingmen to hi maperlang kasuk ban shet ndi baka bon kampalan koble shibun bo philai pe ikanik video sngo bahal like subscribe but share